thobela ka moka. Hei, a ke le dumedišeng bana ba Modimo ka go fela ka moka lena mo se ka bele le gona le nna ka mo groupung ke a le dumediša ke re Modimo wa khutso a bele lena. Hei, o tšatšing la lekgono ge ke tsoga ka tsoša ke lengwalo la Samuel. Hei, bana bešo mo lefaseng go bothata go boima ka ge maloba ke be ke bolela ka meboya bjalo le gono šo go bontšha re meboya ye ka nnete e batho ba e tsošago ka nnete še le Bible ya e hlatsela gore ya direga meboya e mebe. Baruti ba lekgono ba bantši ba ile go baya mo ba yago ba tšea maatla mo ba tšeago ntse ba tla ba šomiša bago. Jalo bana bešo ge ke bala lengwalo le la Samuele ke hwetša gore Saul o ba mathateng. Ge ntše ke le lebelela Bafilista ba gobokana ka ba fihla ba hloma mešaša sinema la kwa bana bešo. Bafilista ba gobokana ba fihla ba hloma mešaša ya bona sinama. Saul a repa Baiseraele ka moka ba hloma mešaša ke lepua. Saul a rapa Baiseraele ka moka gomme ba hloma mešaša ya bona ke lepua bana bešo. Saul ge a bona majira a Bafilista a boifa, pelo ya gagwe ya tšhoga ka kudukudu. So a botšiša morena, mme morena a se mo fetole le ge e le ka ditoro le ge e le ka baporofeta. A kwa bana bešo se Saul a ba se fila a sa hlompe melao ya Modimo. Ke mo Saul a ilego a laela bahlanka ba gagwe a re nnyakele mosadi wa senoro a goba mosadi wa ngaka ke ye go yena ke mmotšiše. Saul o šetše a tšoina mme a nyaka Modimo a sa hlompha Modimo. Bahlanka ba gagwe ba mmotša ba re mosadi wa senore šo o fa Endoro. Ba mmotša ba re o fa kgauswi mo Endoro. Saul a ikgakantšha a apara diaparo di šele a ya a na le banna ba babedi. Ba ile ba tla go yena e le bošego. Jale o ra re ka mantšu a mangwe ba khukhuna ge ba ya mo go mosadi eo. Mme Saul a re ntaole ka maatla a gago mme o ntsošetše ge ke tla go botša yena ke Saul o rialo. Ba tseba ge go le bothata boima. Mosadi yo a fetola a re o reng o nkiša moreong gore o mpolaye ke mosadi. O ra re ka mantšu a mangwe o ra re Saul kore o ra re maybe o mo theile. Mosadi o sa tšwela pele wa fetola o re o tseba gabotse seo o se dirilego ge o fediša dinoge ore dingaka le ba maphalo mo lefaseng le. Wa kwa bjalo a re kogele Saul a fetola a re Saul a mo emela ka morena a re ka bophelo jwa morena nka seke ka ba wa ba le molato ka taba ye. O ka seke wa ba le molato ka taba ye. Ba tseba bana bešo a re rapeleng ke moka mosadi a re ke go tsošetše mang. Jale mosadi o thoma go botšiša Saul gore na go go tsošetše mang. Saul a re ntsošetše Samuel. Ya re ge mosadi a bona moya wa Samuel o goa ka lentšu le legolo a bolela le Saul a re o mphoretšeng ke wena Saul. Gore mosadi o ba sa tsebe gore motho a bolele lena ke Saul. O ba sa tsebe ka baka la gore Saul o ba a ikgakantšitše a apere diaparo tše dingwe tše di dirile gore mosadi yo a ya ko wena a se ka ba mo tsebe. Ka swa mo a botšiša re o mphoretšeng ke wena Saul. Bana bešo go bothata go boima ke wena Saul. Kore
mosadi wa modimo o ba sa tsebe a re ko yena kgoši ore ga a fetola gore kgoši ya fetola ya re se boife o bonang mosadi a re ke bona modimo o rotoga o etswa fase gore ga re ke bona modimo o rotoga o etswa fase o ra Samuele ba tseba batho ba meboya ba na le bothata. Saulo a re sebopego sa ona ke se se jwang. Mosadi a re go rotoga monna wa mokgaladi o apere kobo. A re go rotoga monna wa mokgaladi o apere kobo. Hei bana beso a bidi a bo jalo Samuele a bolela le Saulo a re o re o ntshwenya wa ntsoša kwa bana beso o re o reng o ntshwenya wa ntsoša wena Saulo a re ke tlaletše ka kudu. Samuele gore a re ke tlaletše ka kudu ka gobane Bafilista ba ntšwetše jira so gomme modimo o ntlogetše ga mphetole le ge e le ka baprofeta le ge e le ka ditoro ke Saulo rialo di a boa ke ka baka leo ke go beditšego gore o mpotše se nka go se dira. A re kwe bana bešo gore na kgentše ya pele o Samuele o mo fetola. Samuele a re o sa mpotšišetšang mola o tseba gore morena o go tlogetše. Morena o dira se a se boletšego ka nna a go amoga mmušo mme a o neela wa geno e le go mang e le go Dafita a re mme a go neela a go banna a re rapeleng gore lengwalo le ke le bala gore kakwa ke gakanegile kakwa gore ke kwa gore ya mo di a boa a re tsweleng pele re ko gore na taba ye ke ka baka la ge o sa ka wa kwa se morena a bego a se bolela wa sa ka wa pheta seo a bego a go laetše sona ke ka baka le morena a go dirego tša legono ke Samuele o sa gatelela o sa bolela le Saulo a sa tšwela pele Samuele o gomme Baiseraele morena o tlo go fa ga go tlo ba ga fela diatleng tša Bafilista go tee le wena a re go tee le wena go sasa o tlo ba fa le nna a re go sasa o tlo le fa le nna le barwa ba gago le majira a Baiseraele a tlo ba ga fela diatleng tša Bafilista ya ba gona Samuele a welago fase a patlama ka botelele jwa gago a tšhogile kudu kore a patlama ka botelele kore wa re e beile motelele a patlama ka botelele jwa gago a tšhogile kudu ke Samuele a mmoditše go tšona a ba a felelwa ke maatla ka gobane o be a sešo a ja selo a ba felelwa ke maatla ka gobane o be a setse a ja selo letšatši leo ka moka le bošego ka moka so ga banna ke a boa a re korena mosadi ga mo fetola gore mosadi yola ge a etla go Saulo kore wa re mosadi o bantše a tšwile ga etla go Saulo a re a hwetša a tšhogile kudu a bolela le yena a re a o di bone a mmotša a o di bone so nna molata wa gago ke dirile seo o mpoditše go sona ke mosadi le o bolela le Saulo nna ke dirile seo o mpoditše go sona jwale mosadi o tšwela pele gore jwale le wena a ko thetše se nna molata wa gago ke se bolelago a nke ke go tlišetše bogobenyana a nke ke go tlišetše bogobe o je o tie maatla o tsebo ikela ka tsela ya gago so a re korena Saulo ene o mo feta Saulo mme a gana a seke a ja Saulo tšatši o ile a gana mme a seke a ja bahlanka ba gagwe ba ile ba mo phegelela le yena mosadi o a ba a kwa
se ba se bolelago. A tsoga fase a dula mo dilaong yena Saul o le a ba a tsoga fa a dula dilaong. Mosadi o be a na le namane e nonnego o ra ke kgomo ba ne kgomo e nonne ka mo ba ibolela ka mo ba ibolela jwale ka namane o be a na le kgomo e nonnego e be e le ka lapeng la gago a go fa a e hlaba a tšea bopi a buba a apea dinkgwa tše di sa omelwago a di tliša a di bea pele ga Saul le bahlanka ba gagwe mme ba ja ba tsoga ba be ba ja mme ba tsoga ba sepela bošegong joo gore o ra re banna e ba khukhune jwale bana bešo ka nnete wa tseba taba di ja ba jang kgopotša go kile go apa story se sengwe sa lesilo yo ra le ihlona e ile ga ya moo a ya ngaka ya mofana ka gore a tsoše mohumong wa ke kwa ga bore kwa ke mokana a mo diriše dilo tše di tswile go tseleng jalo wa kwa gore mo Saulo o la tšea karolo ye nngwe ya go ya meboeng e mebe ya gore ganjalo o nyaka o ile mo gore ngaka ye mo tsošitše Samuel a ithoba le Samuel wa motho o ntsošetšang ka rena wa tseba gore o hlanogetše modimo o mo tlogetše. Bana bešo a re rapeleng go bothata a re lebeleleng mo re sepelago ntshe re kgopele moya o galelago gore no o re bule mahlo o re bontšhe le ge e fi ba bangwe go ne le mo ba ya go kereka ba lebelele gobane lefase le la lehono le eme ka maoto awa ke boripana jo bentše ke bo swere bana bešo ke re le nna ke arolelaneng le lena jona tšatši lena lehono ke a leboga ke re modimo a be le lena tanko.